Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái inde Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Rohingya koumor murubbi zará accíl eriya, Borma hókumotor fúañti kodome kodome háñçiyóre, tarár kursir fúañti, kursit boiyóre zará koumor murubbi ana goijjé decór bútore, hé murubbi hítarattú ekkán hotá zani faron no accíl né? Rohingyar ducmon honnúa? Rohingyar asóli nosóli ducmon honnúa? Ítarattú siní faron no accíl né? Ducmon híbare, asól ducmon zennúa híbare siníyore, ítarattú koumore message don no accíl né, koumore dase zanai don no accíl né? Ó Rohingya koum ókkol, e British ókkolor hálot beci hóraf, iíne añáráre age zaiyóre zulum goríbo. Tuáñra nizor dec basaibólla, nizor dórmo basaibólla, nizor izzot basaibólla, nizor maa boinnaindor izzot basaibólla, onorá bondobos goró. En hoi hoi don no accíl. Am fam hoi no faillé yó, bútoijja cúwa sáñte koumore engorí zanai don no accíl. Duniyar maze oinno koume héngoríyore azadi faiyé deri. Tará hókumotor sátoijja accíl hoi no farir, am fam kúle am hoi no farir. Lekin bútoijja koumore, tuáñra toiyari lo. E zalimine añáráre zulum goríbo. Ducmonore siní fariyóre koumore endilla message diya no foittó. Ítarattú nize baze ham gorá no foittó. Ducmon loi mukabela goríbolla no goré. No goré de hétolla tó aijja añárattú ziyán ziyán buijjé, ó bái. Foila cúrur maze só, Borma azadi faiyé lóti, ekkán añáráre, óno zomanar maze oinno oinno koumor dhoilla, bekkúne deikké de hotá, ekkán Rohingyar story. Mount Abu Sirong Rasidin loiyóre, óno nize baze eçe doura gorí, eçe uggwá Rohingya hóde koum asé, Rohingya thaáin de lomiyó, ítara asé eçe 75 bosór foijjonto Mount Abu Sirong Rasidin maze táke, ítara dórmo Islam mane, alsas gorí zailla ham gorí há, Islam dórmo mane, iín óilde añárar Bormar decór, Rohingya thaáin de lomiyó en hoiyóre, Meinyu Kraing hoiyóre ekkán zagar nam dil, Mount Abu Sirong Rasidin loiyóre. Buijjó né? Óno, yar zomanat, óno zomanat. 1962 maze aiyóre military general Ne Win giya, Sina marka Borma, ita hono asól Borma no. Ne Win giya uçiyóre, ónottú dase anatin gorí félai bade lóti e laiggé Rohingyar loi. Foila cúrur maze, 1974 maze aiyóre, anatin goijjé de 1962 maze. 1974 maze aiyóre, Rohingyare zinnan Meinyu Kraing hoiyóre ekkán nam dil, Rohingya thaáin de lomiyó hoiyóre. Yían hári loi félaiye, Ne Win giya, 1974 maze. Loiyóre nam dilo de Yakain Pene. Yar age Mogor nam Mog accíl de. Yakain hoiyóre nam dilo de Ne Win e. Rohingyar Meinyu Kraing yían hári loiyóre Mogore di félaiye fura, Yakain Pene hoi banai diye. Mogor nam dilo de Yakain hoiyóre, Yakain lomiyó hoiyóre, Yakain thaáin de lomiyó. Rohingya nam buzá félaiye. Asté, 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 te dile, te Rohingya hóde yían, foila cúrur maze Pinang hári loi félaiye. Yar bade Rohingya hóde nam yían hári loi félaiye. Yar bade tái giyói de hodún, Tong goiccó hóde hodún, Fotu hóde añárar zubanor maze yá, Mapunting. Ami yó to Mapunting. Yían ore dase bodoli diya fore, hoiyóre dase hári loiyóre, white card ekkán dóra diye. Tuáñra hóde yíanot tuáñrar gom. E 10 card diyum. En gorí yían loi, agirite dilo de, white card, white card hóde gosái dógoi. Er motto hóde, tuáñrar to hóde embassy card loi, tuáñra e decóttu no. Tuáñra baáttu goilló de, gari loi aiccó, naki añçi aiccó, naki plane aiccó, e sai óiya. Lekin saf gorí hári loi félaiyor baade, hóde tuáñra e decótta no. Hotá buijjó né? E duggún gorí baade yó dase, hári loi félai baade yó, ítarattú dase azzú no more de, agirite aiyóre dase genocide goilló. Agirite aiyóre 2016-17 maze aiyóre genocide goilló. Dec sára gorí félaiye Rohingyare, saf gorí decóttu ekkuare bair gorí félaiye. Tar baade yó Rohingyar murubbi ókkolottu bekóbor. Dekón de onora. Hoilé hoiya hóraf ói zagói. Goroiya ókkol basi zagói. Rohingya bóle zubanor maze bura ara hoódde galali gorédde, tará nize no goilleyó maincór di galali gorédde bunor. Hosúri bekkún ítara no né. Ze Rohingya murubbi ókkol Borma hókumotor kursir maze tarár fúañti fúañti boiyóre de asé, hé, tarár de asé hémayet gorí aiccé. Ítarattú koumor hémayet gorón no accíl. Ítarattú bekkún hoói fare, hámaká. Hoói no fare de eén hotá nái. Thaime thaime aiyóre de asé bekkún hári lodde, eén no hoói no fare de niki ítara? Bilkúl hoói fare. Tóile ítarattú koumoré zanai don no accíl komse kom. Akérit aiyóre koumoré jenosaid goilló. Jenosaid gorí baade yó ekkán hotá bicí buzá foré de hotá hon, zani bicí afsus lage de hon, hoói fare ni mor báiyain. Jenosaid goríyore añáráre decóttu nelai di félaiyore baade de asé, ar abbar ziíne jenosaid goráiye, hé, ítara abbar militari hókumotor duñraiyore, tará decóre hári félaiyé. Tará decóre hári félaiyé, iín óilde Mog. Tará Arkanore hári félaiyé. Tará ziínoré théla diyé Rohingyare jenosaid goijjíl, tará nize óite tará goijjé Rohingyare jenosaid. Taráttu militarittú abbar de asé Moge hári félaiyé, ziín Rohingyar asóli nosóli ducmon. Iín óilde Mog. Buzón né? Tóile militari hókumotor duñraiyé. Militari hókumotor duñraiyóre ehón to honó Arkanor maze militari nái. Ehón to Mog ena asé de. Mogor e party, Mog bagi ókkol ena asé de. Accá, foóila ena thík asé, Rohingyar hók no de, Rohingyar hók hottún, Rohingyar hók hottún marum goijjé de hone, militari hókumote. Militari hókumote Rohingyar hók no der. Militari hókumote de asé Rohingyar hók hári lor, Rohingyare bút dito no der. Foóila militari hókumotor uore ena cakiyot accíl. Ehón to militari nái. Tóile ehón Mog bagi Arkanore kobza goijjé. Toi Mogottú hámaká Rohingyar hók diya no foré? Há, insáfe? Ki hoó? Moge hoódde roni añárar fúañti ítara mili bicí decíte asé. Beñí ókkolor zomanar lóti ítara, musolman ókkol iín añárar fúañti asé. Hoité hén zubane hoór. Mog pablik, Rohingya pablik. Taráre duk faibo, duk de de tálla ítara hátiyar dóijje de. Rohingyare yó Rohingyar hók hári loi de tálla Rohingya hátiyar dóijje de. Tóile dunúa pablik. Hé, Mogottú Rohingyare Arkanor decót buli hoi mari loi no óitto. No lor. Tóile no loile, no lor fúañti fúañti Rohingyar murubbi ókkole de asé foóila militari lobi goijjíl. Ar motto aiyóre Mog ín loiyóre lobi gorí sailó. Tar baade Rohingyare kobul gorí no fare. Tóile buzá foredde Rohingyar asóli nosóli ducmon honnúa. Hámaká bekkúne hoiba Mog. Ehón Arkanor zominor maze hókumot nái. Mogó hátiyar dóijje de party, pablik, tarár izzotolla, tarár hókolla, tarár hátiyar dóijje de. Rohingya hátiyar dóijje de, tarár hókolla, Rohingya nosóli koum Arkanor. Mogó Arkanor nosóli koum. Tóile Moge yián buzí fari baade yó, militari de nái ehón. Mogottú Rohingyar hók diya no foitto. Hók no di baade Rohingyar murubbi ókkole tarár loi lobi gorí yó sailó. Tar baade yó hók no de. Tóile Rohingyar murubbi ókkole aijjó buzí no fare de niki Rohingyar asóli nosóli ducmon honnúa? Aijjó murubbi ine buzí no fare de né? Baár mulluk mai táki re ítara. Hé, age no goréri, age koumore zana no deri. Ehón Rohingyar ducmon honnúa ítarattú zana diya no foitto. Zana dibar fúañti fúañti ducmon loiyóre mukabela goríbolla ítarattú bondobost gorí diya no foitto Rohingyare. Sai hoó sai. Aijjó foijjonto ítara no gorér. Aijjó foijjonto ham ín no gorér. Ítarattú hámaká ducmon honnúa ehón zani faijje, Rohingyar asóli nosóli ducmon íba militari hókumot no, Borma hókumot no. Hé, Bormare boli ainné de, militari hókumot ítara boli ainné de Moge. Rohingyar ducmon, asóli nosóli ducmon óiye de íba Mog. Aijjar ducmon no íba. Beggín ókkolor zomanar lóti e Mog de asé e Rohingya ducmon. Sóiyi Tammaingore buzai, tarár mon mani, Tammaing ókkol lekíyore, tarár koumore de asé fitna fosad golai di, Rohingya nái buli hoiyore, hé, Rohingyare de asé jenosaid goilló. Aijja tarár koum de asé noiya hálotor gini ki hoór, eçé añára Rohingya nái, añára honó Tammaing history no fai, hé hoódde no ni. Háleke, Sóiyi Tammaingottú ítara buzai felaiyé. Mog ókkole buzai, Rohingyar de asé nam nicán mitai felaiyé. Nokcóttu de mitai felaiyé. Toi yián noiya nosol uçí aiccé de ítara no hoibo na, eçé Rohingya nái no hoibo na, hámaká hoibo. Iín Rohingyar murubbi ókkole fakka gorí zane. Rohingyar murubbi ókkole fakka gorí zane baade yó aijjó foijjonto taráttu ki gorá forer, murubbi ókkole to yián no gorér. Hámaká koume buzí faijje, lekin Rohingya koume buzí faijje. Rohingya koume buzí fariyóre moidanor maze asé de jamaat yó banaiyé de. Murubbi ókkolor gali zoriya, murubbi ókkolor de asé laporwai zoriya, murubbi ókkolor nizor faida tuadde híyanolla buliyóre ítara no goré deri, ziyán gorá foitto yían no goré deri, koume buzí fariyóre koume de asé ducmonor mukabela goríbolla buliyóre tonzim banaiyé. Zibá moidanor maze aijja foijjonto alhamdulillah, alhamdulillah. Dekór onora, buijjó né? Rohingyar murubbi ókkolottu hítarar maze hámaká sáñt diya no foitto bazi ókkol. Insáf gorí ar hotá hoó sai. Hítarar sáñt diya no foitto. Iín itarar loi hátiyar dóra sára honó ham no óibo. Yián tará, yián ki aijjó buzí no fare de né? Yián ki ducmon honó yián buzí no fare, accá thík asé. Ducmon ókkol loi hátiyar dóra sára, itará ei ducmon iíne zalim iíne hók no dibo. Yián buzí fari ere komse kom koumor hókor jomator maze letthui gorí itará to ham gorá no foitto. No gorer. Aijjó no gorer itará. Aijjó ódode Mok híinor uore, híinor hátor maze Rohingyare gulam banai dibolla kucíc gorer de bazi ókkol, buijjó né? Amerikar funde, funde, funde duriyóre, Amerikar arek moksod. Amerikar moksod hono Rohingyar hók dibar moksod no. Saiyó abbar. Amerikar koula damagar moksod, Rohingyar hók dibar moksod no. Buijjó né? Rohingyare gulam banai di Mogor átor maze tuli di. Amerikattu Amerikar moksod hásil goríbolla, Indiyattu Indiyar moksod hásil goríbolla, Sinare norom goríbolla. Hé, Arkan uddá loi yián to tará de asé ekkán Buddhistor dec banai diyóre, Amerikare adda loi faraban. Ziyánor zoriya Sinare norom gorí faribó. Buijjó né? Yián goríbolla saádde. Rohingyare hók dibolla saádde no itará. Yián ki Rohingyar murubbi no buzódde né? Tar baade ó de Amerikar lez dóri dóri, théli dóri ore, ziyán gorá fore yián no goré. Buijjó né? Ar ki hoitam? Te tolla hoidde bazi ókkol, ó Rohingya ókkol, honikkiye Rohingyar hók loi no dibo bazi ókkol. Rohingyar hók Rohingyattu mari lowa foribo de. Ducmon ókkol, Rohingyar murubbi ókkole yián no goribo. Rohingyar murubbi ókkole hoidde no né, Amerikare théli théli aijja foijjonto añára beci ham gorir hoódde, yián gorédde. Amerikar funde funde, funde funde táki táki. Buijjó né? Yián tu de asé Arkanore loi, Rohingyar Arkan loi, Bangladecottu hoddúr loi, Indiyattu de asé ziín asé yá hín, asé yá ekkán dec, Buddhistor dec banai di, yián híru banai dibo diba Indiya, héçe Amerikar adda loi, Sinare norom goríbolla, yián moksod yián hásil goríbolla Amerikaye gúredde beci deri ór. Bangladec azad óile to gúredde. Aijja íba mouka yó faiyé de. Héçe mazé Rohingyar murubbi ókkol tarár mazé zoni, hotá buzón né? Tóile muhimikká zaiba de yián goríbo de Amerikaye. Rohingyaye, Rohingyar hók loi dibo de no Amerikaye. Buijjó né? Amerikar moksod hásil goríbo de. Hotá buzón né? Híin ki Rohingyar murubbi buzí no fare de né? Te híin hare hoitam bazi ókkol hone fúner, buijjó né? Etolla hoidde Rohingyar koum ókkol. Zodi Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dilla zaiyóre azadi zindigi goitté mone hoile, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, onora hókkor jomator fúañti moidanor maze hókkolla buli juddo jihad gorédde, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, jomaat íbar fúañti lettú goríyore, ó Rohingya ókkol ham goró goi. Há, e mozin ham goille duniyaitou faida, akératou faida faiba. Buijjó né? Mori gele cóhid óiba, zinda táile gazi óiba ar azadi lot faiba. Hotá buzón né? Din mikkálla faida. Duniyabilla faida, akératilla faida. Rohingya koume buzi, hókkor sáñt dogói bazi ókkol. Ín hono murubbi, hono dece Rohingyar hók loi no dibo bazi ókkol, buijjó né? Allaye buziyóre, Rohingya fura koumore buziyóre hókkor uore aiyóre ham gorí nizor hók loibolla, nizor goijjé de zulumor bodola loibolla, Arkanor decor maze